Iya. Iya, Ustaz, anreni Ustaz, jadi terpaksa kasi iya, magatti ka tu iya ku anre, kecuali ku jama de to magatti ladde. Iya, anre langsung tama jari ku kuabissangi, pokokna cakembo-kembo giro makkeda. Ustaz, aja naseng mantu ipake dola de jarita, makkeda ka dena kedo, didi na taro lupu. Jamaah yang berbahagia. Bayangkan itu waktu, Bapak Ibu, saya ceramah hikmah pernikahan di Luwu Selatan. Iya, ada teman saya live streaming pada saat itu. Nita panita kunro di Amali, maka dena mungkin Ustaz Mapatoba lo hadir setelah Isya di sini. Pangkena sekku Luwu Selatan. Dena paja matelpon, dena paja bergetar kantoku apa di kantor, tapi tidak ada volumenya, hanya getarnya. Jamaah yang berbahagia. Selesai acara, loka kasi manre, de usempa, Pak, matelpon ni, makkeda Ustaz tega no, nengka mupa to kuita ku Luwu Selatan, kada kami lagi makkeda canggih maka ke teknologi Ustaz. Engka ku di Luwu Selatan, ada yang live streaming ceramah di sana. Jadi, de usempa lepa manre, Pak, dena paja matelpon. Jamaah yang berbahagia. Lettuku kuro, langsung pura mallagu tawe. Acara selanjutnya ceramah tazkirah oleh Ustaz Mapatoba. Puraku macceramah kurang lebih 40 menit. Upalesso maike, Ustaz, bisa ni jadi taloni manre. Magatti tama jari ku kuabissangi. Tenre-tenre jari ku nataro dupu. Tappa engkasi makkamparang, Ustaz, aja sana jolo muanre, Ustaz. Fatihah jolo, makkeda ka magana tu kasi natakkala tamani jari ku kuabissangi. Matu lalo pi dipatehai, pura pi manre, makkeda de Ustaz, Fatihah jolo. Terpaksa kasi tetti-tetti we ku sikkuku. Ipa, losiki melo duang, jamaah yang berbahagia. Nah, persis mabbaca duakka, wakka jariku ini, tabe jamaah yang berbahagia, karena juga ada orang berpendapat tidak mau mengangkat tangan ketika berdoa. Ratusan ribu hadis menurut guru saya yang membahas menyangkut masalah doa, tidak ada satupun hadis yang melarang mengangkat tangan ketika kita berdoa. Bahkan Rasul Allah mengatakan, merasa malu apabila seorang hamba memohon kepadanya, mengangkat tangannya di atas dadanya dan merapatkan kedua tangannya, dan dia menurunkan tangannya dalam keadaan siprun, dalam keadaan kosong. Itu pertanda. Maksudnya apa? Berdoa mengangkat tangan ke atas. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi di atas, di depan dada, dan kedua tangan ini didekatkan. Dan Rasul tidak menurunkan tangannya sebelum dia menyapu kedua tangannya ini di wajahnya. Jamaah yang berbahagia, itu hadisnya. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Persis wakka jariku melo duang, engka lalo si makkunrai tete dupa-dupa. Dua batang pura natunui. Persis apo nacicora ko yowana inge'ku. Bayangkan to malupu memmo dupa sama ko lo tallolo nataro. Jamaah yang berbahagia. Bukan itu masalah lagi selanjutnya. Pada maleppuno kana taro. Mapeddini ulue, mapeddi toni bobbona taro lupu. Engka golongan de sekada golongan aga sennero sedeppeku, tegang are formasi kola. Seddeng wengkaling kada kamana nyine sebidai. Aro dupa-dupa na setto bid'ah. Tanyami barasanji, Bapak Ibu yang berbahagia. Tanyami pacci naseng bid'ah tawe, namo dupa-dupa naseng to bid'ah. Jadi utane sisengi, makkeda ka maneng di muasengi dupa-dupa bid'ah, naseng bid'ah memeng, pagama Hindu mi naseng pake dupa. Weh, jadi makkeda ka ku Hindu pake dupa, idi sellengi pake toki magai, tappa nakkada mana Hindu toko, tapi ya sinasa Hindu. Nah, seandainya tanya ka Ustaz, sudah si jago duka koro bolai. Jamaah yang berbahagia. Jadi upida siseng makkeda ka ku mappakutu pale pendapat mundi kita satukan dulu persepsi. Ku mappakutu pahattana, aja tona pale mupake oto. Makkeda aga hubunganna oto siba dupae, ka maladde hubunganna. Misseng mua Cinae, nengka Hindu agamana, napake dupa-dupa Cinae. Makkeda Ustaz, itu kan dupa-dupa tanya agama. Makkeda ka cocok ni. De metona ku acara mangi ku YouTube maupun langsung makkeda dupa-dupa agama. Tetapi iko jamaah yang berbahagia, oto agama. Tetapi iko, iko tosi Pak Guru beleko, dupa-dupa muaseng agama. Sehingga muasengi bid'ah. Jamaah yang berbahagia, kebetulan saya pernah mendapatkan utusan dari Majelis Ulama Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara untuk menempuh pendidikan di kader ulama Majelis Ulama Indonesia di Makassar. Guru saya menjelaskan di sana bahwa Bukhari Muslim tidak menulis sebuah hadis sebelum membakar kemenyan, sarekkuammengngi mawangi ruangangnge naddeppe malaikae. Umar bin Khattab tidak naik di mimbar berkhutbah sebelum membakar kemenyan, sarekkuammengngi mawangi ruangangnge naddeppe malaikae. Tetapi sikampokku ri Bone, Ibu, ku mabbaca-baca doangngi, tanya metto wangi naperluang, rumpu metto mi bawang. Pekko mo sedding carana, sabu kaluku sitangngerakko. Nitteko yo balana, nappa-nappa ripenne-penne. Nappa napenre ko yase'na kasoro'na. Natattai golla kasi sitengnga litere. Nappa napiki minyak tanah, nasuppengi colo, maddumpu kapala kamarae. Namo idi pabbarasanji, mbore to nataro rumpu. Sisenna lokka naciri sanrona ko kamarae. Tetti wae matanna sanrona, lokkani mabbisi ku ceddeta, Pak Barasanjeng. Akkeda tongeng tu bacana Puang Sanro, Pak, tetti tongeng to kasi wae matanna. Makkeda ka, talinga moko, tanya bacana patari, rumpo to pakarai. Jamaah yang berbahagia. Sedangkan ustaz e ceddi kitta nabaca topa bettuanna Barasanjeng, de topa nakara. Masa sanro mu cinampe ba manyemu-nyemu timunna, tau masa mani bacana husu ladde. Jamaah yang berbahagia, rumpu to pakarai. Jamaah yang berbahagia. Jadi kurumpu mettomi dia perluang ala bawani motoro yang pakai oli samping. Nappa mupenre ku yase'na kasoro'mu, nappa mugas loppo. Bo, mega rumpunna, tapi mawangi na baunna sabu kaluku sitengnga rakkoe. Jamaah yang berbahagia. Nah, selanjutnya, pura apa acara makkunro sibaka Pak Camat, de weddikki minung tettong, naliwa'ni dekkok. Wah, luar biasa. Bayangkan, mulai jam 7.15 saya mengajar di sekolah. Jam 11 saya ceramah di Timurung. Dari Timurung saya pulang lagi ke Bone. Kemudian tadi maghrib isya ceramah di sana. Ada masjid di sana dekatnya PLN. Ya, setelah itu langsung ke sini. Depa nengka wanre. Berarti jamaah yang dimuliakan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, sudah 30 menit, Masya Allah. Nah, waktu ceramah itu cuma 40 menit. Berarti 10 menit-menit. Macca kitu lanju-lanju, masa mede malupu, na tende-tende ni uttuku nataro. Jamaah yang berbahagia. Baik, biarkan, ya, kita bersifat seperti lilin katanya, rela hancur demi menerangi orang lain. Caritana lilingnge. Tapi de tulle mappakututturo. Tapi insya Allah, nulle makkeda Petta Cama, aja na muala matu tawaku, Ustaz, alamana milli sulo ka Bone. Pak, iko mabela tosi ko. We, waktu ta biasa Pak Camat si Bapak Kapolsek koro masijie, untuk kasi de pole panga anakku di pondok tahfiz. Na telpokka di, makkeda, Pak, ko pole ko mammalu kasi pole pangaka tellona sokko di pondok tahfiz, ya, kundo Abdullah Mustafa, jamaah yang berbahagia. Lettu ka boleh kasi natikkengi bali bolaku Pak Camat. Iya, ya, seddi-seddi ku nataro, sicampur tanah iro sokko. Embere, siladde ka makkai, Pak, wasa dikasih mega ladde sokkona. Weh, semangat 45 upake. Jamaah yang berbahagia. Lettu ka bolaku makkeda sapiri, iya pa nasepuang makka, makkeda kade, biasa acara madde wedding isuru-suru te ku ile mo jame. Pokoknya sellu salama takku nataro tanah. Engka toni kasi bali bola baddeppungeng maneng, sisenna nacabu ro burana. Weh, tanah si bakasi massu, sicampur sokkoe, mancaji de gayanre. Jamaah yang berbahagia. Itu panita iseng-iseng towe kasi kalau ustaz pole mabela, pite-pite rama gello-gello. Coba dimuliakan. Aja dua teppugaki makkeda masiji aga senna we siriku nataro. Cedde-cedde sandena ke Pak Belu sokolo bagadang, leppaka mellinga bali bolaku kasi. Panissa kunita storiku makkeda po, loko mammaulu ustaz, kami ini mataja ku bali bola. Dendeng kasi WA ka, ustaz mataja siki di makkeda kae sajan rennu amma ko pada-pada biasa. Makkeda Pak, de tu pada-pada panitia macca kutu panitia Pak Sarjana. Ya, jamaah yang berbahagia. Lo se matu dite makkotongeng moga. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Gangka tega dene ro. Gangka tana di, gangka tana. Ya, jamaah yang berbahagia. Aja meka si modeng ustaz tana. Iya. Namo cedde sokkono ko de to kacampura tana. Daripada mega sokkono tapi mega mi tanana di awa. Sisenna ditatta kasi we lecce ta yase tanae. Lecce yawa sokkoloni magai. Namo asu kasi cetau manrei. Jamaah. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, tabe. Wettunna jaji Nabitta, yage ko lato'na, wa aulama, yabbaca doangeng. Di, wa at'ama, yattuanangeng, mappanreki. Makanya disunnahkan ko orane anakta digerera bembe dua, umuru'na bembe e tidak boleh di bawah 1 tahun. Di bawah 1 tahun usia kambing, ko de'na genne duita melli bembe maloppo-loppoe yang berusia 1 tahun ke atas, tunda dulu, karena akikah itu bisa 7 hari setelah kelahiran, bisa 14 hari setelah kelahiran, bisa 21 setelah kelahiran. Ustaz, magani ko lebbini siuleng, na de'pa ga duiku, aja bana mita kalender. Jamaah yang berbahagia. Pokokna Nah, gangka nengka duimu. Jamaah yang berbahagia. Kenapa? Karena akikah ada ulama berpendapat seumur hidup masih bisa diakikah. Karena apa dasarnya? Yang ada hanya akikah kehidupan, tidak ada istilah kematian. Jadi seumur hidup masih bisa diakikah. Jadi namo lato-latoki, Pak, ko depa napuraki pakkulawi biasa, ko jaji eppota, asama bawanni. Tapi iko lato aja tosi menre ku baki e. Lo to digonci kemena. Wih, japa dita, maungenni. Jamaah yang berbahagia. Ya. Untung-untung de tu nolai sompo di pere. Napeda kelonga marhaban. Talaa dan sebagainya. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi seumur hidup, Pak, di seumur hidup. Rukun yang, Ustaz, maga naseng ko sapi melo dipakai akikah? Berapa usia sapinya? Minimal 2 tahun. Makanya lebih bagus karena seumur hidup itu akikah. Nanti hari raya kurban baru kita akikah. Tiga orang bisa mempergunakan akikah dagingnya itu sapi, satu ekor sapi, empat lainnya bisa jadikan kurban. Tapi bedakan sepertiga bagian itu tadi yang untuk akikah karena tiga orang misalnya, Bapak Ibu, nanti dagingnya sudah dimasak baru dibagikan. Tapi untuk kurbannya daging dibagikan dalam keadaan mentah, itu yang membedakan. Jamaah yang berbahagia. Ustaz, iya ko urane anata na sapi melo dipake, siaga sapi, Ustaz? Ceddi mua. Ustaz, oddinga dipake akikah bembe kombae? Bisa, selama tidak hamil, makanya tidak bunting, maksud saya itu kambing. Makanya lebih afdal kalau kambing jantan yang kita pakai, karena sependek pengetahuan saya, depa nakoruntu bembe lai mattampu. Jadi makanya bagus. Bagusnya adalah kambing jantan, essa mato kalau kambing betina. Yang penting yakin kambing itu tidak bunting. Jadi ko kewalahaki ko sengka sappa bembe komba pada ka bembe lai, lo kemuki di bolaku. Kebetulan saya peternak kambing juga. Saya jamin, makkeda iro bembeku depa natampu. Sapi, loki pake sapi akikah, tapi tidak ada lagi sapi jantan kita dapat. Lokaki Bone, loka maki bolaku. Saya juga punya sapi, dan sapi saya, saya jamin, deno dingi matampu, pak lainna, iya metomi lainna. Jamaah yang berbahagia. Jangan salah paham, Nak, ya. Jaki makkeda ke be ustaz si ambo sapi, lakkenna sapi e. Tidak. Jadi sapi betina itu kita suntik inseminasi buatan. Jamaah yang berbahagia. Bagaimana caranya? Biarpun tanpa sapi jantan, sapi betina bisa dipatampuki dengan cara yo dipasuntik sapi. Ustaz, biasa kali telepon tengah benni. Ustaz, magiro sapiku kasi Ustaz, cetak manre, Ustaz. Makkadaka, nulle kapang mangideng itu? Nulle. Makkada Ustaz, de pa kasi nakenallai, Pak, de gaga sapi lai, Ustaz. Maka mapale ku ya, ya si mutelpo ko de gaga sapi laimu. Lo ko ya ganga sapimu, makkada Ustaz, lo ko mono kasi mutu, lo ka patampu kaka sapiku. Jadi ibu jangan salah paham. Jangan sampai makkada ke be Ustaz si biasa ada tenre sapi, tidak. Ada namanya, ida gunanya insinyur pertanian nih, jamaah yang berbahagia. Ya, kita bahas lagi tuh. Ada namanya inseminasi buatan, ya. Jadi ada sperma, ada bank sperma di Bone. Jadi malaki sperma. Ya, ko sapitta sapi bali, loki matu keturunannya bagus, misalnya Brahma atau Limousin. Lokani mala sperma sapi Limousin, lokani mita sapitta. Ya, ciri-ciri sapi birai, namo sapi komba biasa nenreki sibawanna. Namo sapi lai biasa tona tanre. Pada bar itu berarti birai. Ciri-ciri yang kedua, menurut teman saya, icapu-capu gare kuro yawana ikkona. Napa diperhatikan matanna. Jadi ku macenne-cenne matanna berarti birahi. Jadi yang berbahagia. Malaki sperma, napa iro jadi biota, itu anusnya sapi di pertama iko, gangka kunyit, ikoti koro di laleng. Ini anusnya, laleng tainna sapi. Jamaah yang berbahagia. Apa yang kita raba? Ada empat pintu yang namanya klitoris. Ketika itu kita sudah rangsang dan terbuka, baru menggunakan tangan kanan, suntik melalui pulpa vagina daripada sapi itu, insya Allah 9 bulan, 10 hari yang akan datang, kalau melahirkan anaknya pasti betina. Tapi kalau lewat 9 bulan 10 hari, anaknya dipastikan berjenis kelamin jantan. Jamaah yang berbahagia, karena itu adalah pengalaman saya. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa bisa lari ke sapi? Jamaah yang berbahagia. Ustaz. Ko sapi lo ipake akikah, Ustaz, ya, 2 tahun usianya. Kalau kambing minimal 1 tahun. Jamaah yang berbahagia. Yang menjadi persoalan, terkadang ko Bone, pura loka maggere nyarang. Dienreng nyarangnge, makkatenni tona pedda di monri. Engka to polena tuda-tuda ko terase gora-gora. Aja sana nasa jolo musuro pa i maggere nyarangnge, ko dena pura najenneki nyarangnge. We, kalinga apoi, ukabengi nonno. Kada ka tabe, Bu, iko tono lokka jenneki nyarammu. Paya dega apa tujuku jenneki nyarangnge. Paya patunu sa jenne na nyarangnge, Ibu, kui bisse ajena. Coba-coba ne kede makkatenni ajena nyarangnge. Napa bissai, napamu nakidda lolong imang. Jamaah yang berbahagia. Ustaz, mage pale nana rata-rata ta neneta riolo, kuloki maggere manu, nasuroki jenneki, makkadaka itu persoalan bahasa saja. Pertama-tama tamanna sellengnge di Pulau Sulawesi, di daerah Makassar, Mangkasa bunga natamaki, loi gere manue, leppe manue, ilellu ko Mangkasae, manu dilellu, mellatai, mella combera, mella cemme, mabbungka-bungka lena manue, poso manue, itikke ko Mangkasae, Mangkasa imanna, nita manu marota, dena melo gere ko marotai, napidangi pakkatenni manue, jenneki. Ku Mangkasa makkada jenneki, bicara Ugi to Bonena bissai. Tapi to Bone mengkalingai, makkada, "Oh, manu embe ko loi gere, ijenneki jolo, mulle mo patalimo moi manue." Ko de mulle patalimo, ko de mulle patalimo mo manue, jabana mujenneki, kada bana bissai. Jamaah yang berbahagia. Jadi itu ya. Nah, baik Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de dijenneki tapi dibissai. Itulah yang menjadi tradisi sampai sekarang. Anak ta kasi kolona gere manue, napake oko kilona Po Imang, jenneki jolo Po Imang. Kebiasa lo kalau ke maccarama ku Pinrang, acara tazkirah. 4.30 saya masih ada di Bone. Persis saya buka pintu gerbang, engka lalo bali bola tira sika kasi manu nalolo piso. Usas gere raka jolo manuku. Macekke nalo gerei, bismillah, Allahu Akbar. Nagettep memeng. Makkada ka mage, nisa walu pejenneki Ustaz. Kere-kere ku nataro. Makkada ka, loka do pale mujenneki, aro karaku suduna sappoku. Loka nena bukka ruacu ri apa pole monri. Ya, uitani najenneki manuna, nakkatenning ajena manuna, napa malawe ko karangi purana nabukka ro karanna, malawe. Nagero wae, nacapu-capu ulunna manuna. Ulunna bana capu-capu. Pura siro mala si wae, napa napakampa panina, nasapu kalepana wali-wali. Upappini lekkena pole monri. Upappe lekkena. Majenne amaku tappana ye. Mana ka ulunna bawa si baka lepana. Bara mappakkutoku itu bate majenne. Ulummu bawana kalepamu, de nasa jennemu. Jamaah yang berbahagia. Makanya, ya, ini persoalan bahasa. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selanjutnya, tujuan peringatan Maulid ini macawe ini sijang. Bapak Ibu yang berbahagia, tujuan peringatan Maulid akan kita capai membentuk manusia yang bertakwa. Takwa itu empat hurufnya. Menurut ulama, ta yang pertama adalah tawadu, mappakatuna ale, rendah hati, rendah diri. Jamaah yang berbahagia. Menjelang pemilihan gubernur biasa, ada beberapa calon yang sering undang saya, diundang oleh panitia, kebetulan calonnya hadir. Saya katakan kepada calon gubernur dulu, makkadaka, jangankan gubernur, apalagi calon, jamaah yang berbahagia. Presiden saja zaman dulu ada yang merendahkan diri, jamaah yang berbahagia. Gubernur pada zaman dulu ada yang merendahkan diri. Gubernur siapa yang merendahkan diri? Namanya Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi sangat merendahkan diri, sangat low profile, pura massempajang subuh, lokka jokka-jokka ele, ya, tiba-tiba depa napake pakaian dinasnya, depa napake lambang kebesaran, lambang Garuda, jamaah yang berbahagia. Tetapi engka apa rayana makkunrai, pole mabbalanca ladde ko pasae, de nullewi cakkaranjenna, nataro ega balancana. Nita gubernur urane, maloppo badanna, kekar badannya, deni semakkada gubernur, nagora-gora gubernur e, nasuro mabbicca karanjeng. Biccangaka nasa karanjeng ko itama bolaku. Be, bayangkan gubernur naparenta, najoro topa, gubernur de namacai Pak Camat dengan ikhlas nakarang ranjenna, karayana mettama di bolana. Losi kasi madde gubernur e, napidassi, makkada paja sada mulisu, taja jolo gajimmu, nalasi dui beccu gubernur e, makkada gubernur e purani ku tarima tapi aja nawalai. Tataro bawani pemeng. Siapa to matu engka kebutuhatta tapake mabbalanca. Sisenna de nametta engkana acara peringatan. Iyaro makkunrai mele engka membawa bekal, maddoko, pajakami dega tello tawata pole panitia. Jakami dega beppa tawata pole panitia, jadi dokorang alena. Tapi matangnge di pamuli acara, Pak Gubernur e mappattajeng. Mannoko naro makkunrai. Iga we to kasi mappattajeng, denre patongka depa di pamuli acara. Maka de ketua panitia, tenna-tennaki cedde, Bu, gubernur ditajeng. Mega ladde kunjungan kerjana. Dena paja mannoko. Sisenna sementara mannoko. noko, engka tongeng ni gubernur e, lesso pole lisenna untae. Makkeda panita ibu, pajani macai, pajani mannoko, tettong lalono, jampu gubernur e, engkana ditajengi. Sisenna tettong, nagalusu matanna, napattuju pakkitanna kepada orang yang turun dari unta, naprotes panitia. Makkeda iga muaseng ro saliweng, iyaro muaseng gubernur, tanya gubernur, pabbicara karanjeku naseng biasa iro. Bawa apa la tappa ada pabbicara karanjeku naseng. Maloppo apa sammeng, cena kato panitia, makkeda demi to penjempur diolo tappamu. Engkani horma e, engkani roko e, melo namuliakan. Iyaro gubernur ta, iya toro halipata, mappahani makkunrai e, makkeda gellopa tu pole ampena gubernur e. Nulle-ullena wiccang kakaranjeku, bese diku nataro, matanroi, makkeda wallahi demi Allah, mappammuli essoe, dena ko melo suroi pada kurupa tau, narekko ulle mottiwi. Jamaah yang berbahagia. Pole ka mammaulu si Bapak Bupati. Ko sibaka Pak Bupati lao ko mammaulu, pokoknya panitia jauh-jauh hari sebelumnya, dena paja mattelepon, "Ustaz, ini Maulid Akbar, hadir Pak Bupati, lomba male," jamaah yang berbahagia. Nah, pada saat saya ceramah pada saat itu, iyaro wedding riwaccaramang, loni medde dibagi-bagikanni embere, dibagi-bagikanni male. Di yolona Pak Bupati, pante loppo tawana, palena tosi Bupati. Iya, petta cama, pante loppo tawana, palena tosi cama. Iya, biasa koro masiji, iya maccarama, pante loppo tawaku. Takkisa matu kunye Sirajul Mukminin. Maloppo matoga matu tawaku yarega nade. Ya, ku tomiro biasa wasa masiji laingnge. Jamaah yang berbahagia. Sebentar kita buktikan. Ya, jamaah yang berbahagia. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Sisana loka medde Pak Haji, Pak Bupati nabicika. Makkeda Pak Bupati, "Ustaz, wengkalinga caramamu denre. Sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, apalagi ya bupati mika naseng Ustaz, tapi loka wiccang alai kuro pantengnge denre, nabetta ka ajudangnge." Makkeda ka yang penting puattanya to disur, Pak, yulle muwiccangi ro, Pak, de to itana maloppo ladde, jamaah yang berbahagia. Makkeda ka dena magaga, Puang. Pak Camat, tanya tole na wicca pantena, Pak, mega stafna kantor kecamatan. Pak KUA, maloppo to tawana. Iya, Pak, tetapi mega to stafna, de to nabbicara panteng. Iya, loka maccarama, degaga ajudakku, degaga stafku, sapirikku matinro kasi koto, Pak, liwa to takkona. Bagi jobka, makkeda ko iya maccarama, iko atinro tosi ko koto, tapi ko puraka maccarama, iya tosi matinro, iko tosi mapparari oto. Jadi terpaksa kasi iyaro pantengnge, iya moto wiccangi, iye ka sokkona degaga tanana. Jamaah yang berbahagia. Pokokna sokko mamessang, engka tellona, engka manu'na, engka balena. Pokokna siladde ka wiccang, nadapi pintunna masijie, nalalluka kato panitia. "Ustaz, Ustaz, aja na kasi diwiccangi panteng, Ustaz. Iya pa nasa wiccangakki." Jadi upalessoni, napopida panitia makkeda, "Kaga muaseng, Pak? De memeng kelinga caramaku denre. Sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, tanya topa karanjenna. Na iya kasi pesta moto wiccaye, paya tona pura maccaramangi, na ulle moto makkai." Makkeda, "De Ustaz, masih bebaku mita ko pattitti tongeng ko tak tu natara tane." Makkeda ka, "Pakkite panitia, iya mi utitti pacce di bapante morekka. Are kagere dua wicawaliwi, paja katu matu titti." Jamaah yang berbahagia. Jadi ko meccaka matu titti pagenne dua. Jamaah yang berbahagia. Makkeda Bu Haji, "Halus sekali caranya minta, Pak Ustaz." Kan saya belajar ilmu balaghah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, ucaritangaki cedde di, kendati pun saya sangat haus, Bapak Ibu yang berbahagia, tapi necaki itu Nabitta minum tettong. Kenapa kita dilarang minum berdiri? Dalam tubuh kita, kebetulan itu MPD-nya Magister Bioteknologi, jamaah yang berbahagia. Di dalam tubuh kita ada bernama ginjal alat ekskresi. Alat pengeluaran sisa hasil metabolisme. Di dalam ginjal kita itu ada bagian namanya sphincter yang berfungsi sebagai saringan. Jadi ketika kita berdiri, saringan itu melebar. Jadi kalau kita minum sambil berdiri, apapun yang akan masuk ke dalam ginjal, masuk begitu saja tanpa melalui proses penyaringan. Ternyata menurut pakar kesehatan, salah satu faktor pemicu terjadinya penyakit ginjal dan gagal ginjal. Jamaah yang berbahagia, jangan ada yang mau minum berdiri. Yang ini akhlaknya Rasul, itu yang kita mau contoh. Apalagi yang dilarang, makan berdiri. Kenapa kita adalah makan berdiri? Rasul mencontohkan kepada kita. Oh, ternyata pakar keilmuan kesehatan sudah menemukan jawabannya sekarang. Kenapa? Ketika kita makan berdiri, terjadi pleksus asam lambung. Asam lambung akan terdorong naik ke kerongkongan, sehingga sel-sel esofagus akan mengalami iritasi. Ternyata menurut pakar kesehatan, salah satu faktor pemicu terjadinya penyakit gondok dan gondok beracun. Ya, agapi, necca Nabitta, Ibu, necca toki Nabitta teme tettong. De toga biasa bapak-bapak teme tettong. Saya salah tunjuk ya. jamaah yang, ya. Tabe, di, pole ka maccerama ku rumah sakit. Natalpoka direktur rumah sakit. Jamaah yang berbahagia. Selesai acara, upada dottoroe, "Dok, tolong berikan gambaran kepada saya, data otentik yang bisa dipertanggungjawabkan. Sehingga nanti saya bisa jadikan referensi untuk ceramah di tempat-tempat yang lain." Siaga perbandingan persentase antara urane na makkunrai diopname ku rumah sakit gara-gara kencing batu. Makkeda dottoroe, "Ustaz, selama tugas ka ku rumah sakit, depa nengka uruntu diopname ku rumah sakit nakenna kencing batu na makkunrai jenis kelaminnya. Urane maneng bawang, Ustaz." Nah, mappakkoro jawabanna, mapperi-peri toka. Sekalinya pole ka maccerama ko Mamuju, lewat Pinrang, Sidrap, Sengkang, sampai Soppeng dan bahkan sampai ke rumah saya. Uruntu jawabanna. Rata-rata uruntu elleppa teme tetto ku di tattanae. Urane manengmi bawang. De nengka uruntu ciceng mua makkunrai leppa teme tetto ku di tattanae. Pa seandainya engka metto nengka ciceng uruntu makkunrai leppa teme tetto ku di tattanae, nappa kullari sumange maddepperi. Cako sampoi. Liwa'ni kejjana tappana modele'na. Nappita-pita, ha, jamaah, urane sesa, karupanna mi masiri, hellenna maloppo. De'na masiri nappita, rupanna serupakku, tommi ba masiri, Pak. Iyaro de' to nissa teka de' iga anu, Pak, pada-pada manemmo modele'na. Jamaah yang berbahagia. Tabe, apa konsekuensinya apabila laki-laki suka kencing berdiri? Tabe, Budi, ini mic. Anggaplah alat vital reproduksi laki-laki. Ya, tapi de' tu ka mappakkutongeng je bentukna. Ini hanya sekedar contoh, jamaah yang berbahagia. Bakko engka tongeng mappakkomodele'na, Bang, hammakko. Berubah nama menjadi Lasa. Jamaah yang berbahagia. Tabe, ini ada kabel. Anggaplah uretra, saluran kencing dan sperma. Ketika laki-laki suka kencing berdiri, maka air seni tidak akan terkuras habis dari kandung kemih dan pasti ada yang menempel di uretra, saluran kencing dan sperma. Ko sewenniki teme tettopa, yang menempel di uretra akan mengkristal. Ko metta mengkristal akan membatu, maka lahirlah penyakit kencing batu. Jamaah yang berbahagia. Lalu apa dampaknya? Ketika laki-laki kena kencing batu, magampangki nakenna penyakit impotensi, lemah syahwat alias lobet. Di ibu, ko mite lakketa matu ko teme tetto ko lisuki, appepporangi. Pak, loko malemma. Ko iko malemma, tenyami ko malasa. Namu idi masessa to, jamaah yang berbahagia. Itu saling mengingatkan antara satu dengan yang lainnya. Jadi Muhammad namanya, Ahmad sifatnya. Yaro Ahmad empat hurufnya, kuduki arai, persis maggambara to massempajang. Alepu'na tettong, hana roko, mimna suju, dalenna tudang mattahiya. Jadi ko meloki iyangku sebagai umat pole Nabitta, tapi go'ni tettongnge, tapi go'i roko'e, tapi go'i suju'e, tapi go'i tudang mattahiyae. Insya Allah nangakuki Nabitta sebagai umat ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Demikian yang sempat sampaikan pada ceramah ini. Mamuare Puang Allah Ta'ala nawarekki tu majjappa, napinrengngi umuru malampe, dan insya Allah kita akan dipertemukan pada kesempatan yang lain. Dan apapun yang telah saya sampaikan malam ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun, jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki sebagai manusia biasa, saya pribadi, Abdul Hafid Mapatoba, sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iya na idi, sisalukka timu, nato siaddampeng-dampengeng. Iko kalloloe, aja lalo monro melle mammatu-matu, na pole marakkae na iya makkalu. Iko anak darae, aja lalo monro mancaji belo-belo bili tennaita kallolo, engkako mancaji bunga pute mattonro salo, temu masalle lolang, iyapa mumasalle lolang, menrepi pabbaju bolongnge. Tapaggettengngi beccie, tapigoi bicara malempue, uppanna-uppanna tenripaggettengngi beccie, tenripigoi bicara malempue, engka tu matu nengka sewa wettu, natue serri-serri dapurengnge. Temmaddumpu apie, tello pole sengaseri, ripoppa palungengnge, risapia pattapie, isellereng alue, nakenna panra wanuae, mallari tikkae. Rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, mona nauttu anging massulili makkasu-asu, taroi maretto pallajaremmu, marunru maruttu sompe'mu, malebbirako sabu ri tengnga dolangeng, namu melo soro, gunciri mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarae. Akhir kata, Bunga dedap di atas para, anak dara pasang pelita. Jika tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca surat sudah kelam. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.